Siman pasá nos a kaba di risibí tur e plachinan. Awor aki nos ta den proseso pa kontrolá nan tur. E ta un kantidat basta grandi. Mi por bisa nos tin alrededor di 95 mil plachi ku nos a risibí. I esei awor aki nos ta trahando pa mas lihé posibel nos por keda kla ku e parti di kontrol i pa nos por kuminsá parti nan tambe, pasobra nos meta ta pa parti nan den un tempu mas lihé posibel. Nos bai kuminsá parti e plachinan segun sistema di afspraak, kaminda kada persona privá ta mag buska máksimo 5 plachi. Anto, pa kompanianan tambe nos tambe tin un otro proseso. Na e momentonan aki nos tin 92.567 vehíkulo di motor registrá, esaki ta tur kategorianan huntu. Di 92.567 aki, nos tin 83% a kumpli ku e pago di impuesto manera mester ta. I nos ta satisfecho ku esei, pasobra algun siman pasá tabata 79%, anto nos mira ku e kumplimentu a oumentá i ta na 83%. En total, awor aki nos tin 83% ku a kumpli, 16% ku no a kumpli, den 16% aki, bo tin 11% ku a paga solamente e promé mitar di aña i no a paga e di dos mitar di aña. I nos tin un 5% ku no a paga nada mes di aña 2024. E total di inkumplimentu pa 2024 den kantidat ta 14.887 number i esaki, manera m'a bisa, ta 16%. I nos tin personanan tambe a entregá nan plachinan indikando ku nan no ta usando nan plachi, sea ku nan no ke usa mas òf nan outo no ta riba kaminda, i esaki ta 1%. Ke men nos tin ainda un kantidat di 14.887 number ku falta pago di 2024. Posiblemente ku nan lo tin añanan bieu, por ta 2023 i 2022 tambe ku nan no a paga. Pa e personanan aki nos tin, nos por ofresé un areglo di pago, pero e areglo di pago ta di 3 luna. Ke men, si bo tin un debe di por ta 2 òf 3 mil, ta 3 luna bo ta haya pa paga. Pa bo por paga 2025, bo mester paga por lo ménos e promé término di areglo i awor bo ta permití pa paga 2025. I pa esnan ku a haya areglo kaba, pero nan no a kumpli ku e areglo, nan no bai haya areglo mas. Dus nan sí lo mester paga e debe atrasá di un solo biaha, promé ku nan por permití pa paga 2025.